Dyma ni, mae'r diwrnod wedi cyrraedd. Coginio pizzas i'r gymdeithas gastronomig sydd byth yn bwyta pizzas. Dwi'n edrych mlaen i bwydo o'r bobl y Basg hyn o'n ar. Pizzas, ni heb wneud pizzas am spel. Ti'n gwybod beth, gynnu ni'n troi lan fan hyn na. Ni, mae fi rôn fan hyn rhywle. Mae nhw yn cymdeithas cyfryngau, ti'n gael? Gaf fi troi fan hyn ar... Dwi'n teimlo pa fan o'n bai? O, go on, cer yma. O, gwreiddiol. Stib ma. Wel, maen nhw'n amlwg yn ein disgwyl ni. Right then, felly ni'n mynd ati te. Mae eisiau tân cael ei cynnu'n iawn, mae eisiau ni'n y fwydlen. Mae ieis wrth un mynd mas i ôl Celsig a cwbl o beth eraill. So ni'n stres to, ond bydde 2 awr arall yn helpu. A mae bygotw o'r gymdeithas fwyd wedi bod yn fisi yn hyrwyddo'r noson. Dwi'n edrych ymlaen, dwi'n meddwl bod lot o bobl yn mynd i ddod. Mae wedi bod yn radio pnawn ma, so oedd hi fel falle 100. A hefyd dwi wedi clywed gan Gwlad y Basg sydd yn dod yma i ffilmio hefyd a cael chat efo hi. Deledu fyd. Fi jyst yn gobeithio ieis yn cael bach o look da'r siopa. Dos chistora? Si. O, scary ask. Bach fel challenge annigon, munud ôl ar radio ground y lle. Achos bod na sôn bod siw gymaint o bobl yn dod hyn o, bydd rhaid i ni paratoi cwbl o pizza syml. Scary asgo. I wneud margarita, mae angen basil fresh, a mae'n profi fod bach yn her. Holl bwrpas y pizza yw cynrychioli banner yr eidal, lliwiau coch dy'r tomatos, y gwyn dy'r caws, a wedyn y gwyrdd yw'r basil. Felly heb y basil, dim pizza margarita, jyst pizza caws yw e. Basil fresca? Fresh basil? No. No. No, sorry, no problem. Dydy pizza ddim yn rhywbeth da ni'n meddwl bod e'n gastronomig fancy iawn mewn ffordd. Felly bydd rhaid i nhw dangos bod pizza'n gallu bod yn rhywbeth dda iawn a fancy iawn a wahanol. O, ti'n beth, boi ni mas o look. Sdim basil unman yn y lle yma. No way. Dyna fi sausage, though, so... Wel, sdim amser i boeni am hwnna nawr. Mae pobl wedi dechrau cyrraedd, lot fawr o bobl, a maen nhw eisiau bwyd. Ni'n mynd i greu rai pizza sy'n adlewyrchu'r bwydydd lleol ni wedi bwyta. Un sy'n talu ter yn geidi'r pincho gwreiddiol, yr hilda. A mae rhaid i ni gynnwys y sausage anhygoel gaethon ni gyda Igor yn y ffactri Cedar. Dod i'r seidr lan i berwi a wedyn gael ein mynd am ryw 15 munud. Cyn i weld. Ac mae'r profiad byth gyfiadwy o flasu'r fwydlen am mwyty arsac wedi yn ysbrydoli i greu pizza siap seren. Bydd hwnna'n surprise bach neis i'r bobl lleol yma, y ffaith bod siw gymaint o bwytau Michelin star yn yr ardal, felly ti'n gwybod, hwnna'n cynrychioliad da fi'n credu. Wel, mae'r basgwyr wedi bod yn amyneddgar iawn, ac o'r diwedd mae'n amser i weld sut maen nhw'n joio'r pizzas. Maen nhw'n hedfa mas, a drian y bygotw da fan hyn, mae wedi cael ei ropo mewn i helpu ni gweinu'r pizzas i gyd. Presur ofnadol, lot o blant. O, oedolion hefyd. Dwi'n meddwl mae bobl yn licio nhw. Mae hwn yn wyll. Sai byth di bod mewn sefyllfa fel hyn, mae rai bod canodd ma. Ni fel slebs ma, ni wedi bod gael selfies, rhoi high fives i pawb. Diolch o fawr. Beth sy'n mynd ymlaen ma? Maen nhw'n brwydro dros y pizzas. Fi byth i gweld hwn o blaen. Bueno, muy rica la masa, impresionante, que es lo importante en la pizza, ¿no? Muy chulo el alimento este. A nawr mae'r criw Deledu Basg di cyrraedd. Mae rhaid ni gweud rhywbeth yn basg fyd, a sdim syniad dwi eisiau di gweud e. Hoi ai, oi! Deri Ffactwrac! Mae ffwrnes di cyrraedd yn Gwlad y Basg yn amlwg. Mae'r pizzas a'i blas lleol yn amlwg wedi plesio'r dorf, ond nawr mae'n amser i weld beth mae ffrindiau bygotw o'r gymdeithas gastronomig yn meddwl. Mae'r pobl ma yn arbenigo mewn bwyd da. Hwn yw pinchos o'r pizza. Hwn yw hanes Gwlad y Basg ar pizza. Hwn yw'r pizza. I cynrychioli'r bwytau Michelin star. Mae dyn ni siap seren, mae dyn ni caws meddal yn y crust. Mae dyn ni Celsig da'r Cedar fan hyn. Top stuff. Ni moyn clywed eich barn chi, pyn bod e'n dda neu'n ddrwg. Vengo.
Chorizo. Iawn. Wahanol. Mae'n bach wahanol. Hemengo produktuakin indagure pintxuak, kontonak eta piperrak, antxua, gaztaz ez agarrotiko menua. Chorizo txistoma. Oso originala, forma, hauen nuen ezautzen, hori... Hori dekin, de corona, de corona de... Oso, Dekin. Diolch yn fawr, diolch am gael ni. Cynhwysion syml, cynhwysion da, neu gyd ti eisiau. Rhywbeth i gofio cyn y gystadleuaeth yn Parma. Ie, mae'r croeso ni wedi dderbyn yma yng Gwlad y Basg wedi bod mor gynnes. Dwi'n teimlo'n gartrefol iawn yma.